Kuldsed liftid, hästi elame. Nii. Tere, sattusin mööda minema ja saan aru, et te tegelete juriidilise nõustamisega. Jaa, muidugi. Väga hea. Mis mure teil on? Tegelikult on päris kompleksne probleem. Jutt järgmine. Asi tegelikult ei ole üldse minus. Minul ei ole nagu otseselt midagi. Lihtsalt mul sõbraga on mure. Ideaalis muidugi inimene võiks ise kohal olla siin, aga ta ei saa. Ta hetkel on haige. See muidugi ei puutu teiste selles mõttes, et haigus see on rohkem arsti teema. Aga lihtsalt ma mõtlen, et tema murele lahendust leida, ma arvan, et te võiksite juhatada mind küll kõige parema advokaadini, kes teil siin on. No kõige kogenum on meil loomulikult Agu Sorainen. Sobib. Aga te ei ole kahjuks kontoris. Pole kontoris, mida helveti, noh. Aga tuleb juba 10 minuti pärast. Ma ei ootan. Jah, te võite oodata tema kabineti ukse juures. Olgu, see on sealpool. Sealpool. Olgu, aitäh. Muidugi. Aega mul on. Huvitav, kohvi ei pakutudki. Moi, Agu, mu nimi on Tõnis Niinemetsa ja mul on pieni ongelma, nagu pulma. Mitte selles mõttes, et abielus on, aga nagu teie. Is on probleemi. Mitte endaga, aga sõber. No me võime võtta lõtvalt nii. Räägime eesti keeles, et aga kuidas sa üldse siia sisse saad? Ma ei ole varem näinud, et keegi Brita barrierist oleks siia sisse saanud. Brita, mis me sellest? Võtame kistet, räägin probleemist. No, palun. Ja, nimelt, mul mure ühe sõbraga, mitte endaga, tegelikult endaga on kõik hästi, aga sõbraga on mure. Nimelt, tema ongi selline inimene, kelle mured leiavad üles, tema kohe tõmbab neid muresi ligi, sellepärast, et ta on ise ettevõtte, aga ka ettevõtja. Ja nüüd on maksuamet natukene seljas. Tal on vaja muidugi ka isikliku abi, aga lihtsalt ma mõtlen juriidilist abi, et kus siin peaks alustama? Kuule, Tõnis, mul on sulle nüüd halapasid, aga ka natuke haituudrid. Sul on ikka väga antekas sõber. Mä ei suuda teda aidata selles suppis yksinda. Aga mul on väga häid spetsialiste. Lähme vaatama. Nii. Kuhu? Siia, sinna, siia. Kuule, Tõnis. Jah. Mä tutvustan sulle nyt 4 spetsialisti. Need on Kari Madisson, Paul Kynnap, Toomas Prangli ja siinä on Gary Ginter. Ja nyt ikä yheka rääkki sellest sun sõbra probleemist, aga ainust ühest osast sellest. Hoiamme aikaa kokku. Selge. Kõigepealt siis Gary Ginter. Jah. Tätä jälleen siinä pole. Kuule, annamme tema tuo kellekin teiselle. Pane se ära. Olgu. Hakka minemään. Jah, aitäh. No, see võtab vähemalt 5 aastat ja ma tean, see on täitsa lootuseta. Vabandust, ma helistan tagasi. Tervist, Paul. Tõnis, Aku saatis teie juurde, et nimelt mul nimekiri asjadest, millega on vaja lahendus leida, aga ma alustan kõigepealt ühest. Nimelt mul üks sõber, probleem on temaga rohkem, et nimelt ostis ühe maamaja ja siis tuli välja, et ilmselt on varjatud puudused, sellepärast, et tundub, et majal pole vundamenti, mis tõttu sõbral ka kohe nurgakivi enda alt läinud, katus sõidab, kõik on nagu pillapalla laiali, et... Vundament, nurgakivi, katus... Tead, kuule, ma arvan, äkki oleks niimoodi lihtsam. Võib-olla sa saadaks mulle dokumendid, seal on kindlasti mingi müügileping või? Kindlasti. Mingisugune kirjavahetus. Olemas. Fotod on juba head. Võib-olla video ka, kui oleks. Et kui sa saadaksid kõik need asjad mulle ette. Olgu. Ja lepime äkki mingisuguse mõistliku maja kokku, et saame kokku, teeme põhjaliku kohtumise. See lõppkokkuvõttes tuleb su sõbrale odavam ka. Kui me saame niimoodi
kompaktselt. Ja eks jutud käivad, et advokaaditunni hind on kallis, eks ole. Kui kallis ta on siis? Okei. See tähendab, et ühes päevas nädal on siis... Olgu. Tähendab, mind pole siin olnud. See sõber paneb asjad kokku. Ja arve läheb sõbrale ja ta saadab Paul Künnap. Jaa, sõber. Okei. Korras. Okei, Paul Künnap, kallis. Töötab iga kord. Tere! Oi, Tõnis Niinemets. Olen jah, tere. Kuidas sa näidata? No teie vist tegelete siin pereõigusega. Mereõiguse või pereõigusega? Mitte perekonnaõigus, jah. Et mis juhul te üldse neid siin endale käsitleda võtate? Tead, on jah teatud tingimused. Mis see tingimus on? No vaatame inimesele otsa ja siis vaatame ka rahakoti suurust. Raha on selles mõttes. Ja, asi üldse tegelikult minust. Ma tegin rohkem sõbra pärast. Loomulikult. Alati on nii, jah. Ma räägin kiirelt ära, ei olegi väga keeruline lugu tegelikult. Nimelt, sõbral oli niimoodi, et kõigepealt tal on pere. Aga pere loomiseks oli tal muidugi ka naine, eks ole, ja siis saadi 2 last. Aga siis mindi lahku ja siis tal on uus naine. Ja kuna see vana pere ja elu virvendab ka temaga kaasas, uus naine tänu sellele on ka vahepeal natuke, ütleme, konkreetne. Kuna sõbral on ka ettevõte, üksinda teeb, üksinda ise enda ettevõte, aga ettevõte rajas siis, kui ta oli eelmise naisega koos. Ja siis on veel see uus naine ja tal on ka laps, aga mitte koos temaga, vaid see on juba ka kuskil varasemalt, kellegi oma. Vahepeal sõbral nagu ei saagi aru, et kellele siis kuulub õigus, et kas tal on õigus või naisel õigus, sest mina ise peal ütlesin talle ka, et nagu kui ma kodus olen, siis naisel on õigus, aga millal on mehe või... Inga. Ühe hingetõmbega tegid kõik ära. Et hingame koos. Jah. Hakkas küll parem. Kas kallistame ka korra? Ikka kallistame. Ikka hakkab parem. Hakkaski parem. Kõik hästi. No näed, siis on väga hästi. Kuule, pane kirja korra. Nii. Üks saamatu mees. Üks saamatu mees. Nii, mitu naist oli? Üks endine, üks praegune, 2 naist. 2 ahnet naist ja laps oli, see läks järgest ära. Seal on keeruline, eks ole, kes on oma, kes on ütle kõik, maksimum. Aga 4. 4 õnnetut last. No jaa. Ja, nii okei. Ja sa ütlesid, et kasajääk on, et mis siis nagu, kui suur? 2 miljonit. Okei. Kuule, lugu. Tundub nagu veits juba nagu kriminaalasi on ja. No, aga alati on ja ikka mingi lahenduse leiab on ja. Et aga tead, see on nüüd nagu küll selline probleem, et kus peab vist terve büroo võtma ikkagi kampa. Tead, meil on niisugune asi nagu shared mission, aga see ei tähenda, et nagu oleks mission impossible. On ja, alati on midagi possible on ja, et küll me ära lahendame varem või hiljem, ikka saab lahendada. Olgu. Aga mul on paha uudis sulle, et meil on tegelikult juubel, meil on sünnipäev, meil on pidu. Ja ma pean kahjuks sinna minema. Et me oleme vaata ise ka nagu siin väike pere on ja, eks ju, niuke Soraneni pere ja siis meil on ikkagi ka need team building üritused. Muidugi, ja teil on ka perekonna õigus minna täna peole. Täpselt, ongi perekonna õigus meil minna peole. Aga ma räägin nendele siis seal peol, sellest teemast on ja sina tuled tagasi. Jah, sina tuled tagasi, eks ju. Ja las sõber tuleb ka kaasa. Tema ka kaasa? Eks, jah, kui ta saab tulla sinna. Ikka saab tulla, no väga hea. Kuule, aga tead, ütle sellele saamatule sõbrale siis, et teeks nii, et ta neid õnnetuid naisi ja neid lapsi siis ei võta kaasa. Jah, või siis neid naisi ja õnnetuid lapsi. Vahet pole, kuidas iganes. Las tuleb esimest korda ise, eks ju. Olgu. On ju, kokku lepitud. Tšau. Tere! Oi, mina olen Tõnis. Mina olen Margit. Väga meeldib, te olete finantsjuht, eks? Täpselt nii. Üks isiklik küsimus, et äkki saate rääkida, kuidas juristidel siin see raha olukord on, finantsseisud, käibed, kõik see? No kõigepealt paneme need kaamerad kinni. Või saadame välja? Või saadame välja, olgu. 4 silma jutt. Järgmise korrani. Head aega.
Toomas. Tõnis. Jah, tervist. Olete minemas kuhugi? Jah, paraku töö peal läbi. Oli sul mure? Jaa, mul üks väike mure, et mul ühe sõbraga, nimelt ta on ühelt poolt nagu juriidiline isik ehk ettevõte ja teiselt poolt inimene. Et kui läheb jamaks, ei saagi aru, kellega tegu on, et kas siis juriidilise isiku või eraisikuga. Et noh, et keda kaitsta või siis vajadusel süüdi mõista. Huvitav probleem. On, aga tead, ma kiirustan Resonõukogu koosolekule, nii et õhtul on pidu ka ja et me siin ukse peal seda asja ei lahenda, nii et ma annan sulle oma visiitkaardi. Selge. Helista mulle järgmine nädal, lepime aja kokku, lahendame selle probleemi ära. Muidugi lahendame, olgu. Jah, sinna. Toomas. Tervist, Kristiina! Jaa, tere! Väga meeldiv. Personaliga tegelete, jah? No, kui nüüd päris aus olla, meil ei ole see mingi personal, meil on inimesed. Just, ja kes mina olen inimene. Väga meeldib. Teate, ma olen siin ringi vaadanud kontorist, väga kihvt koht on, väga meeldiv, sükene atmosfäär, väga konkreetsed inimesed, väga konkreetne töö, et ma olen mõelnud, et noh, teate, ma tegelen ise seal süke meelelahutusvaldkonnas, et noh, seal on kõik on sükese, noh, üks haige ajab teist taga, tead, süke paras Potjomkini küla, no mitte nüüd nagu kinnisvara, vaid ikkagi inimesed, eks ole, nagu teiegi tegelete siin, aga ma olen mõelnud, äkki võiks nagu valdkonda vahetada. Ohoh, päris huvitav mõte. On, kus juures on, jaa, et noh, et selles mõttes, et ma ise nagu mõtlen, et paneks mingid asjad nagu kohe paika, et noh, et mis teil siin nagu reeglina need palgad on, et ma saan aru, et mingist summast alates, eks ole, hakkavad need töötasud, et noh, et ega ma ei pea ka miinimumi peal töötama, alguses muidugi küll, ma saan aru sellest. Ja noh, et on siin mingi karjääri ka, et ma ei tea, olete te kokku leppinud, et see Agu peab seda kohta juhtima, äkki võiks see vabalt ka keegi teine olla, aga mina ei tea, ma lihtsalt pakun välja, et noh, et mingisugused asjad, noh, kontor, noh, kus istub, ma ei tea, kas päris 2-3 ma viitsiks ühes toas olla, no 2 maksimum, võib-olla eelistaks üksinda, aga no selles mõttes, et puhkusegraafik oleks väga oluline paika panna, et noh, teil endal ka mugavam, eks ole, teate, millal kohal, millal mitte, kodukontorid võin ka teha, aga reeglina meil meeldib kohal käia, meeldib nagu suhelda olla, ma saan aru, algaja, aga ikkagi õppimisvõimeline inimene, eks ole, et noh, et mis see... Tead, meil on siin need andekaid inimesi teisigi ja tõesti, ma pean tunnistama, et meil on siin muusikuid, kes mängivad trummi, kes trompetit, kes laulavad, meil on sportlasi, meil on endiseid võrkpallureid ja siis meil on siin padelimängijaid ja ratsutajaid, aga tead, näitlejad tõesti ei ole. Et noh, tegelikult ma arvan, et me võime rääkida, just, aga praegu mul on üks üritus, kui ma pean minema, aga järgmine nädal räägime. Järgmine nädal, olgu, noh siis paneme need lepingu asjad paika. Järgmine nädal, andekaid on teisigi. Võib-olla hakkad siis siin. Hallo? Hallo? Tere? Tere? Social club. Welcome to Sorainen. Share mission. Tervist, tänaseks oleme juba paraku suletud, et meil on täna team building, et noh, selles mõttes kõik on majast läinud, et mis mure teil oli. Tähendab, ei ole mõtet aga üldse siin lifti ukse veel rääkima, me ei aruta neid asju siin, et pange järgmine nädalaks aeg kinni. Ma arvan, et pange dokumendid kokku, sellepärast, et advokaaditund on nagu ta on. Siin on minu visiitkaard, et leiate kindlasti kontakti. Kohtume uuel nädalal, sest täna meil tõesti team building, meil advokaatide maailmas. Siis ei ole, ei tea, aga meil on see päris oluline sündmus, igasõnaga oli meeldiv rääkida, nägemist ja